Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 9 tarík, 5 mac, 2025, cúkurbaror hóboror mazé onora beggúnore estekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya Forum USA r hóboror surhi ókkolore. Rohingya activist ókkolor arrest, UN or uddúni Bangladecor sorkarore Rohingya ókkolor safe zone Arakan State or mazé enan zoruri. E Arakan State or loiyóre humanitarian access border kúli dibar age. Terrorist Mog báiye Arakan State ot asé de Rohingya ókkolore zulum ottacár goríyore lebari ham ókkol goráiyore zar. India sorkaror gereftar Dillir mazé asé de Rohingya ókkolore. Bangladecor sorkaror wafes gosái diya Arakan State or mazé lorai solil de somot mazé Mog ókkol loiyóre military ókkol Bangladecor kúle farai gil goi de itarare. British ar Bangladecor kucíc Rohingyar mamalare faisala goríyore zaibar. Hóboror kúlasa. United Nation, UN or torfóttun hás goríyore Bangladecor toitta sorkarore e Arakan State or mazé beca beci lorai ókkol ónor zoriya public ókkol hána funa loiyóre beca beci duk toklif adde yíanolla humanitarian access border kúli diyóre zaibolla Bangladecor sorkarore aros goijjé de yíanor mazé hás goríyore Rohingyar activist ar Rohingyar advocacy híndilla Rohingyar leader ókkol zetará asé itarar torfóttun UN or uddúni Bangladecor toitta sorkaror chief advisor Doctor Muhammad Yunusore aros goríyore giyé de Arakan State or mazé hás goríyore Rohingyalla ekkán safe zone gorónan beca beci zoruri, ze safe zone gorónor zoriya Rohingyar zenan mamala asé enan hól óiyore ait fare. E Arakan State or mazé terrorist Mog báiye loiyóre humanitarian access or border kúli diyóre zaibar agottún enan beca beci zoruri óiye buli hoiyóre Rohingyar activist ar Rohingya leader ókkolor torfóttun hoiyóre giyé. Híndilla hás goríyore aró zekkán safe zone goríbo, safe zone enan óilde United Nation or supervision under or tole tákiyóre safe zone enan goríyore zaile e Rohingyar mamala zenan asé enan hól óiyore ait fare buli hoiyóre hoiyóre aiccé. Híndilla aró Bangladecor civil society, civil organization ókkol zetará asé itarar torfóttun zenan niki humanitarian access corridor ekkán border kúli diyóre zaibolla UN or torfóttun aros goríyore giyé yíanore deny goríyore yíanore inkar goríyore giyé de asé. Terrorist Mog báiye Buzidong cóorot mazé uddúni ar Mondu cóorot mazé olfo goríyore asé de Rohingya ókkolore beca beci dómki ar beca beci mairdór goríyore híndilla no zadde óile itara guli loiyore có híndilla aró laçi ula loi có beca beci mairdór goríyore bola zuri goríyore lebari ham ókkol goráibolla nizadde asé. Híndilla lebari ham goittó no zadde óile itarar family r uore beca beci pressure ókkol diyóre nizar goidde asé. Ze fuaingín niki 18 bosór uddúni no óiyo endilla fuaindóre nizaiyóre itara nai no de híndilla aró nizottún hána nizaiyóre hafure de buli hoiyóre hoiyóre aiccé. Híndilla hás goríyore ei terrorist Mog báiye Arakan State or mazé olfo goríyore asé de Rohingya ókkolore híndilla insane no goré de híndilla international human right law r uore zaiyóre beca beci zulum ottacár goríyore zadde eninor duniyattún e terrorist Mog báiye ere pressure diyóre zonsa buli hoiyóre hoiyóre aiccé. Híndilla hás goríyore terrorist Mog báiye Arakan State or mazé itara kobza goijjé de zon ókkol zenin asé inor bútore gura gura koum ókkol zenin asé inore beca beci zulum ottacár goríyore latta zadde yó buliyóre hoiyóre aiccé. India sorkaror torfóttun New Delhi cóorot Uttam Naga hoódde zaga yíanor mazé beca beci Rohingya ókkol e Bormar junta military sorkare beca beci zulum ottacár gorónor zoriya e dhákor dec ókkol zenin asé inor mazé nizor decóre nizor górore sáriyóre nizor farare sáriyóre dhákor dec inor mazé sahara loito giyé de e somot mazé ei itarare UNHCR or torfóttun kessúre verification card dileyó héndilla aró beca beci Rohingya ókkol UNHCR or card ennan no fade héndilla asé. Hás goríyore e India sorkaror torfóttun e zaga yíanot mazé beca beci uggúa saik goríyore endilla zetará UNHCR or card faiyé ar card no fai ítararé só beggúnore total 29 zon Rohingyare India sorkaror torfóttun gereftar goríyore e India sorkare ítararé bola zuri goríyore Bormar máze fergerai dibolla planning goríyore zar buliyore hoiyé. Endilla hás goríyore ehón Bormar halot totally thík no de, e obostár máze e Rohingya inore bola zuri goríyore India sorkare zodi fergerai de dóile ennan ekkán zulum óibo buli hoiyore e India tákiya Rohingya ókkolor torfóttun hoiyore aiccé. Terrorism bagi AA loiyore e junta military sorkar loiyore Arkan state ot zaga bo zaga beca beci lorai óilde e somot máze. Hás goríyore Bangladecor border or elakat máze zenin fara ókkol accíl ar e military r zenin gáñthi ókkol accíl, inor máze lorai óilde e somot máze. Ede military ókkol ar no táka ókkol zetará checking inot accíl, ítara lorai óiye de e somot máze. Endilla beca beci ítara Bangladecor ekule farai gilói de ítara kessú yar age military r hátor máze dile héndilla 34 zon Bangladecor máze farai gilói de zetará niki December or máze e Bangladecor ekule aiyóre safe zone loilde e yala lota ítarare Bangladecor sorkaror torfóttun safe zone diyore héndilla ítarare beca beci zohóm faiyé de in loiyore ítarare dabai ocúd goríyore aziya ítarare Bangladecor sorkaror torfóttun military sorkaror hañsé fosái diye buli hoiyore Bangladecor sorkaror torfóttun elan goríyore. Britishor High Commissioner Bangladecot asé de Sarah Key ar Bangladecor advisor Mohammad Jasim Uddin loiyore dini decor cócodorir ore ar dini decor taalukatore mozbutor sáte rakíbolla ar muúntuno mozbutor sáte goríyore zaibolla mocuwara goríyore giyé de ibát máze e Bangladecot sahara loide over 1 millionor ore Rohingya refugee ókkolor mamalar ore mocuwara goríyore giyé. Hás goríyore Rohingya ókkol ítarar origin decót máze furafuri hók loiyore ar ze zulum niki ítarare goijjé, zulum inor ze goijjé íte sáza faiyore zaibolla Bangladecor sorkaror torfóttun Britishor sorkarore aros goríyore giyé. Endilla aró Britishor sorkaror torfóttun e Rohingya ókkolore yar age zendilla modot goríyore giyé, héndilla aró muúntu latán modot goríyore zaibolla aros goríyore giyé. Global Rohingya Forum USA r hóborore sóiya fúnoiya like, share, comment goróiya onora beggúnore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.